Bagaimana cara mengobati batuk berdarah? Ini cara ampuh pengalaman saya seperti ini. Sediakan 2 jeruk nipis ya. Sediakan jeruk nipis, lalu sediakan juga kecap. Simak videonya. Seperti ini. Seperti ini, teman-teman, bisa dilihat dan disimak bagi yang ingin tahu. Ambil 1 jeruk nipis, lalu dibelah jadi 4. Sebentar, saya ambil gelas dulu ya, masukkan ke gelas. Nah, saya ambil gelas, akan saya masukkan ke gelas. Simak videonya. Akan saya peras dan masukkan ke dalam gelas. Lihat. Tuh, jatuh, ambil, malah jatuh ke gelas. Ambil saja. Begini caranya, masukkan air jeruk nipis ke gelas. Tuh lihat. Seperti ini. Ambil sama ampasnya. Peras lagi. Diperas lagi sampai yang 4 belahan itu tadi. Kasih kecap. Tuh lihat. Itu saya ambil 1 biji jeruk aja ya. Yang 1 bisa buat besoknya lagi. Lalu kalau sudah diperas, lalu kasih kecap. Campurkan kecap secukupnya. Lalu aduk sebentar supaya merata. Aduk-aduk yang merata. Habis itu nanti akan diminum supaya menghilangkan batuk berdarah. Simak videonya.
Tuh lihat sisa jeruknya. Itu yang satu bisa buat besok ya. Yang satu bisa buat besok. Terima kasih yang sudah mau menonton. Mantap.